Apak sudah bukan mangecek dulu. Induak jo anak-anak, apak kalau mangecek tu elok-elok, lai mangarati awak, Bapak. Hei, turunlah ka bawah. Kau dak mangarati, lah barangkali. Eh, baa apak nampak jo kami di ujuang tu, kami ndak nampak apak lewatan situ. Itu betul, betul. Itu semua rencana tentang apa? Turun, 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 ya. Apa? Apa? Tembak! Eh, Pak, Cina! Cino pantai, Cino ini, wah, Cino. Pasal ka situ, Cino ini, an. Foto, foto. Foto Cino, Cino ini, Pak. Sampai hiburan, Pak. Pak, Pak, apa nak melarang pantai, Pak? Pak, tu, turun, turun. Kami ko bukan binatang. Eh, macam apa you tahu? Cino masuak Cino. Alah, kita Cino pantai, Pak. Kau naik tensi urang banyak pun ada. Pantai. Alah, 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 Mak. Kau naik apa, naik tensi urang banyak pun ada, kau. Ndak ado urang ka manjaga, Pak, urang jando. Dedek. Pak, tempat dia tak ada. Alah. Naik tensi kau, Dedek, kau naik pantai, Mak. Kau naik tensi kau. Bang tugas, Bang. Lah, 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 lah. Bang tugas, yo. Baru kemalangan, Pak. Eh, ya Allah. Eh, ya Allah. Eh, apa yang ada di sini, Pak? Cino, Pak. Cino, pantai, Pak. Kami pedagang barasiah bagi Tuhan. Kau kuliah lah, Pak. Lambo lah mambangun. Itu mangagoi urang rakyat ketek, model. Lambo kecek tunggu tak, Pak? Ambo sudah barasiah, Pak. Kok caro apak ko nak lamak tadi doh? Yo, apak turun kan, apo tadi langsuang mangareh. Apak kan turun mangareh tadi. Cino bisa iduik, kami rakyat biaso ko dikucur-kucur taruih. Ibu, ibu ko tadi duduak, mangecek jo abang ko. Sabanta yo, awak baru manyapu, datang apak langsuang mangareh. Pak, apak sabagai wali kota masa mangareh ka masyarakat model itu? Lah, apak sabagai wali kota, patuik Pak mangareh model itu. Apak sabagai wali kota, patuik model itu. Lah, apak sabagai wali kota, bisa apak model itu. Alah, alah, naiak tensi model ko, alah, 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 apo yo, alah. Alah, datang tu. Kecuali binatang, yo, turunan, turunan, turunan. Ibu ko elok-elok mangecek tadi. Ah, bapak model tu. Ah, tu bapak sabagai wali kota, ado bapak model tu, mangareh ka ibu model tu. Bapak tu bawa. Iyo, bawa lah. Apak mangecek corona, corona, tapi dapek hiburan apo-apoan. Anak sakolah, di ma pitih anak sakolah? Ndak usah turunan, ndak usah turunan, bia turun anggotanyo, ndak usah turunan. Lah, kalau corona nak makan, kami lai Pak agiah makan. Lai Pak agiah kami makan. Hah? Lai Pak bantu, kami tutuik lai Pak agiah makan. Bantu kami agiah kami makan tu hari. Pasal corona, Pak tu tak asik doh, itu nak apa sakali kota. Apa baik lah pada malu, Pak. Yo, sabagai wali kota ndak patuik Pak model itu tadi tu. Sabagai wali kota, Bapak ndak patuik model itu. Sabagai wali kota, Pak sabananyo mah mangecek elok-elok. Mangecek elok-elok. Kalau dah dandam, ndak buliah dibulian di siko doh. Ha, kalau siko. Kok dendam bana, Pak, tasarah kalau naiak tensi urang gaek ambo, ah. Kok dendam bana, Pak, dendam lah. Kok wali kota kami ndak takuik doh. Wali kota surang lah, Pak, jabatan Pak tu bakalan habis. Ndak ka salamo Pak manjabat sabagai wali kota doh. Ndak ado wali kota mangareh mangecek model tu ka rakyat doh. Ha. Ndak ado malu doh. Pak wali kota. Bisuak apak kan, bisuak apak turun kan injak-injak jo masyarakat apak mah. Aman-aman cak, Pak. Jabatan tu bakalan habis, Pak. Ingek, Pak. Singan, singan bangga bana jabatan tu. Jabatan bangga bana. Salamonyo, Pak, Pak. Yo. Bisuak apak turun kan injak-injak masyarakat apak lai tu. Lah. Model itu ge apak mangecek model itu tu. Mangecek elok-elok, nak madagang model itu tu. Lah. Lai mangarati, Pak. Ndak cocok Pak Wali Kota model tu doh. Wali Kota model tu. Malu lah, Pak.